Las razas no fueron las únicas que se entremezclaron casi de inmediato después del arribo de los españoles al Nuevo Mundo, sino también las lenguas, y fueron muchas las palabras nativas que empezaron a emplear las conquistas y que ahora son parte del castellano. La historia verdadera de la conquista de la Nueva España, siglo XVI, de Bernal Díaz del Castillo, es el primer documento con el que se demuestra que el castellano se enriqueció, puesto que no pasó mucho tiempo sin que se incorporaran las lenguas vernáculas. Fue inmediato como el mestizaje, aproximadamente en el año 1500, fue un fenómeno sociolingüístico y una plena colaboración de las lenguas indígenas de Guatemala al español, explica Mario Alberto Carrera, miembro de la Academia Guatemalteca de la Lengua y catedrático de la literatura precolombina de la USAC. Los españoles tenían que usar voces indígenas para poder indicar objetos nuevos que encontraron en esta edición. Se presentan algunas palabras derivadas de lenguas descendientes de los mayas, así como del nahual. Significa: suena bien astuto que hablan los aztecas, los cuales están incluidas en el diccionario de la Real Academia Española, y que usamos los guatemaltecos. Hay que recordar que ocurrió una especie de conquista de los aztecas sobre el territorio maya. Además, los conquistadores como Pedro de Alvarado, cuando llegaron a Guatemala acompañados de aztecas, utilizaban instintamente palabras en náhuatl, refiere Carrera. Como tercer punto, canto por los alumnos de quinto A y B. Fuertes aplausos, por favor.